Tadi tu kayak bala rumah ko yo. Patang nampak cewek di ujuang tadi nah. Kamik lah cewek nampak adonyo. Wek. Tu, Pak, ah, Honda, Pak, ah. Gek! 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 Tapi kalau dah ado gaek ko dia buat tu. Gek! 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 Tak ado paja ko tu. Gek! Kakak! Ko paja ko talingo nan pakak punyo tak, Gek? Yang indak tu sampai tu. Sudah sasak ngono ado dek Honda. Ditunggu paja ko di pos mulo. Saya tagan dah dulu. Nampak dah, nampak dah ni orang tu. Kakak. Dari mana? Kakak itu kemana saja itu? Saya dari rumah kakak tadi ini. Ini mancari lo ka repot tu, ah. Terus kita tara bertemu tadi itu, saya dari atas itu. Dia dari bawah saya tadi, ya. Terus kakak itu dari mana? Dari bawah begitu? Dia dari bawah tadi ada. Dia mana dari Honda Pak tadi. Dia tapi Honda itu. Ado cerito sikit. Apa itu? Ado cewek dari tadi tu kira. Kamik. Punya kaliang. Hitam manis begitu? Yo. Kakak itu urang Ambon? Ndak tahu, ndak tahu urang Ambon, nama tentu kan. Nyocok baraju ka den umpak den lah. Seperti saya itu. Hitam manis? Pede mangecek hitam manih anu gek. Wariko bantu hitam manih gawe ang. Terus kakak sekarang ini bawa rokok itu atau tidak ini? Ndak ado rokok, rokok. Saya tadi minta rokok di atas itu. Sudah. Oh, lagi ka den stek. Ang gigik lagi. Ambiak dia. Nyo dah lo. Atau sigi lo. Kakak tara punya otak begitu, sa punya rokok ini sudah dikasih begitu, kakak tara mau. Yang gigik rokok, ang gosok gigi tu. Den tahu ciang mah. Memang kakak itu memang tara punya otak. Ya, otak nama ndak, baru ndak lagi. Sa punya motor itu dari harta warisan bapak itu di kampung. Oh lah, tu warisan rukun. Ai jua dek Bang Sagu. Bapak itu menjual tanah. Tanah? Tanah pusaka yang sudah lama tara dipakai itu. Nyo inti kini ko den kanai ati ka cewek tu, kiro baa caro tu, nyo rancak gitu. Itu kakak hitam manis itu punya nama itu siapa? Kalau ndak salah, den nyo ado gala mah, Dik. Etek Kaliang namo. Orang Minang juga itu? Iyo. Saya kira tadi orang Ambon. Ado orang Ambon tu, tengok orang Kaliang, orang Ambon, jangan hati-hati kalau jual tu. Terus kakak sekarang ini punya pekerjaan? Oh, nggak, santai. Tidak, saya berpose begini. Oh, makanya deh. Orang pacar kan, orang timbul jual, jadi orang ini. Kakak itu punya kentut bau lobak itu, bau lobak. Nah, lu ado takatuik yang dibagi ke lagi. Berarti kakak tara makan ini. Awak ini tadi cewek ini serta dia balanjo. Oke, ini kan. Dia tersinggung balanjo tadi ya. Kalau begitu, sa pergi sebentar isi bensin dulu, kakak. Jadi nunggu sekurang ah. Kakak jangan ke mana-mana begitu. Kamar lo den, ai. Kau duduk ni, Mak. Nanti sa payah lagi mencari ke atas ke bawah begitu. Iya, nunggu sekurang apa lah, cepet lah. Ya aja itu, lo. Ini punya cewek bagus atau tidak ini? Atau diajak saja dia taruhan ini si bodoh ini? Awak ado kecian? Tidak, kakak. Hati-hati lah, gek. Sa melihat ke bawah itu ada orang. Ada dapat kecil ni, kupak, harapan awak, wah, saya orang, kan. Memang bodoh itu. Ini siapa yang lewat ini? Deh, pailah kalua cek lu nyo. Ma lapau siko kakek urang-urang manjua chip, cari chip lu nyo. Panik samo HP nak du nah main chip. Ma ko lah lapau. Ah, ko ado lapau. Paling ko ado lapau. Alah. Mangalah jantan dia model. Ah, curang kato. Kami nak sia tu. Di ati sajo. Diak, Diak. Mari lo. Ah, tu dia urang kato dah. Ada. Mari lo. Nga. 43. 43, 43 dah ni tanyo, 43. Dia ah. Dia kamari dah tu. Nah, kok lagak. Nak dia. Ada. Ka batanyo jadi ah. Ah, ada. Di ma Diak tingga? Tingga di ni nah, balakang nah. Oh. Dek ada ka ngirim paket Shopee dah. Indak. Ado lain tu kami adik nampak bagai tu. Iyo. Tu lah rancak Honda dah. Lain. Ah, Honda dah tu, Honda tu. Honda. Ah. Nan tu ah. Itu dah. Iyo. Ungu nian. Indak. Iko ah. Iko kah? Iyo. Honda atau a kah? Honda mah. Honda, cik ko. Iko pernah balap di Australia ko mah, Diak. Indak dah sini ha. Indak. Samo juo bantuaknyo, koreang-koreangnyo. Itam-itamnyo kah? Eh, indak. Dah lah, indak. Dek. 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 Isuak dah teka Honda isuak. Tahu bana dia mansik di sini, eh, Honda dia dah bana. Ni kata pin abak tu lah. Itu Honda nyo, nyo. Dia lah nanyo gadih, 11 12 sajo bantuaknyo, nyo. Nak pancaliak lah. Basobok tadi cewek tu, kek. Terus, kakak? Nan inyo tadi ado Honda den buruak aja. Kakak boleh bawa ini, bawa cewek itu. Hitam manis itu. Dia sabananyo nak inyo, dia si Meen tadi Honda ko, Honda bak ko. Memang kakak itu tara punya otak. Nah, bilang itu, Dik. Ya, masa itu cewek kakak bawa motor ini punya? Ya, masa Honda punya. Nio Honda, weh, dang. Kakak yang benar saja itu, cewek zaman sekarang itu jarang yang mau sama motor kayak begitu. Sangko dah samo dari dulu, dang. Ya, kadang iko yo, cewek-cewek iko yo. Benar saja kakak itu bodoh. Kakak bodoh, tara punya otak. Semua lengkap di kepala kakak itu. Cukuik ya, Den, ya? Hah? Cukuik ya, Den? Semua cukup di kepala kakak itu. Kok tu yo rancak Honda-nyo nah. Ha, tu pasti abang tu jo punyo nah. Ha. Bukan lah. Bang, bang, kenalkan Bang Kaliang. Apa? Apa? Honda abang apa? Kalau ini punya seperti cewek ini, biar sa saja yang bawa, kakak. Ang bako, kek. Den nak hati-hati ke nyo, kek. Sa punya cewek ini sudah cantik begini, biar sa saja yang bawa. Terus kakak mau ke mana begitu? Mau pulang, Bang. Biar saya yang antar. Kek. Kek, dia dah nonton, ah. Biarlah buruak, asal Honda rancak dak, Bang. Dia mau sama saya, kakak. Sikit dah, minta maaf. Kek, dia dah nonton, ah. Sa pergi dulu, kakak. Tak, Bang, tolong antar pulang, ini Bang. Nanti, Alik. Sa antar ini dulu, kita kakak cantik. Kek. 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 Di ma kamari ko bana marasai, dia sudah bantuak dah sabara, cewek tak kan inyo. Ku gaek kalera ku dek Honda rancak sabana ko yo. Dek Honda ni buruak yo. Samo Malang nasib tu, Mak. Alah, mah paniang.